بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду шуьга. Дала вай ламаз, Ӏамал, Ӏибадат АллахӀ Дала къобалдойла. Дала вай доӀийна жоп лойла. Таханлера хьехамехь, Делан пурбанца, вай доӀа дечу хенахь бусалба стага лардан дезаш долу суннаташ, гӀиллакхаш, уьш дуьйцур ду вай. Вайна ма-хаъара, хӀокху лаьттахь Дала хьан мел кхоьллина долу дерриг а хӀума а АллахӀ Деле хьашт ду-кх. Деле деха дезаш ду-кх вай. АллахӀ Деле хьашт ду вай. Дала Шен Суратул-Ихласехь, Къуръан чохь, къулхӀан тӀехь доху-кх: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. И АллахӀ Дела ахьадун, цхьаъ ву шуна, Шеца накъост воцуш. الله الصمد, и АллахӀ Дела хьан мел кхоьллина долу дерриг а хӀума Шега хьашт долуш, Ша цхьана а хӀумане хьашт воцуш ву шуна и АллахӀ Дела. Вай а Дала хӀокху дуьнен чохь кхоьллина вай, цхьа хан-зама, хан тоьхна. Вай дуьнен чохь йоккхучу хенахь АллахӀ Деле хӀума деха дезаш ду-кх вай. Бусалба стаг даима а, жима а, доккха а, массо а хӀума, дуьненан болх белахь а, эхартан хӀума делахь а, АллахӀ Деле деха дезаш ву иза. Ткъа и доьхучу хенахь муьлхха а Ӏамална а, Ӏибадатна а шен бакъонаш ю, шен правилаш ю цуьнан. Ахьа АллахӀ Деле дехча, Дала хьуна жоп лой аьлча, ло. Ну, и муха деха дезаш ву хьо? Суннатехь муха ду? Ахьа лардан дезаш дерг хӀун ду, ахьа доӀа дечу хенахь? Уггар хьалха: أن يستقبل القبلة ويرفع اليدين. Вай Деле доӀа дечу хенахь, муьлхха а Ӏамал, Ӏибадат ахь деш ма-хиллара, ламаз карахь хилар дика лоруш ду, вай Делан цӀе йоккхучу хенахь. Но ламаз карахь дацахь а, доӀа дан йиш йолуш вуй хьо аьлча, доӀа дан йиш йолуш ву хьо. Хьан ламаз карахь делахь, иза а дика лоруш ду, ахь Деле доӀа дечу хенахь. Хьо къилбехьа а вирзина ахь доӀа дечу хенахь, хьо къилбехьа верзар, иза а дика лоруш ду. Ахьа, ويرفع اليدين, доӀа дечо шен ши куьг хьалаайбадар, иштта ши куьг хьаллацар, иза суннатехь ду. Дика ду. Хаттар хӀоттадо вай. ДоӀа деш волу стаг ши куьг хьала а ца айбеш, ши куьг хьала а ца лоцуш, цо доӀа дича, шарӀехь и доӀа лоруш дуй аьлча, доӀа лоруш ду иза. Масала, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Къуръан аятехь деана а долуш, пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дукхахьолехь и доӀа дора аьлла доӀа ду. И доӀа ас дечу хенахь, и делахь, кхин делахь боху вай. Ши куьг хьала а лаьцна ас дича, гӀолехь лоруш ду иза, хӀунда ду аьлча, Деле хӀума йоьхуш хьо хилча. Йоьхуш волу, хӀума доьхуш волу стаг куьг дӀадахийтина, куьг хьалаайбина хуьлу аьлла жайнахь. Цундела ахь доӀа дечу хенахь ши куьг хьалаайбича, гӀолехь ду, деза ду аьлла ду, куьйгаш ахь ца айбича, доӀа лоруш ду иза. Хьовсал, пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الله حيي كريم, АллахӀ Дела комаьрша ву шуна. إذا رفع الرجل إليه يديه أن يردهما صفرا خائبتين. ДоӀа деш волу стаг, доӀа дечу хенахь ши куьг хьаллаьцча, цуьнан жоп ца луш, цуьнга и ши куьг охьахоьцуьйтур долуш вац шуна и боху. Но и жоп далар хӀинца хила а мега, кхин цхьа хан-зама яьлча хила а мега, тӀаьхьо хила а мега, вай Деле доьху, вай доьхучу хенахь сихлой доьху вай. Массо а адам сиха ма ду, суна хӀинца айса дехнарг кхочуш хуьлийла лаьа, хӀокху барамехь, хӀокху куьпехь хуьлу, куьпехь иштта хӀокху куьцехь хуьлийла лаьа суна иза. Но АллахӀ Далла дика хаьа, Делан хьикмат доккха ду, АллахӀ Дала хӀинца хьуна жоп луш меттиг богӀур бу. Кхин цхьа хан-зама яьлча жоп луш меттиг богӀур бу. Я ахь доьхуш дерг, и хьуна ца лахь а, и ахь дехар бахьана долуш, Цуьнан барамехь тӀебогӀуш болу бала хьуна тӀера Дала дӀаойбуш жоп далар иштта кепара хила а мега. Я дуьненахь ахьа хьайна чӀогӀа оьшу моьттуш, хьайна чӀогӀа деза моьттуш ахьа Деле цхьа хӀума дехча Далла хьасталуш ма вай хьо? Ахь доӀа дар Ӏамал, Ӏибадат лоруш ду. Иза Дала хьуна хӀинца сихонца дала а ца луш, эхартан цунах совгӀат а дина, Ӏамал а йина, Ӏибадат а дина, дӀататта тарлуш ду. Ну, хӀокху хьалхара вай билгалдича тӀехь вайна, доӀа деш волу стаг, цунна деза сийлахь лоруш ду-кх ламаз карахь хилар, къилбехьа верзар, цо ши куьг хьалаайбадар. Иштта доӀа дар суннаташна юкъахь ду: أن يفتتح الدعاء بالثناء على الله تعالى. Ша доӀа дан волалучу хенахь Дала шена дина долу диканаш хьаха а дина, Далла шукар а дина, Далла хастам а бина, АллахӀ Далла хьо хьалха хьайна дина долу диканаш хьахдина, хьо Далла хьаста а велла, тӀаккха ахь Деле дехар. Масала, хӀай везан Дела, хьуна хастам бу ахь со бусалба кхолларна. Хьуна хастам бу хьо цхьаъ вечарех ахь со кхолларна. Хьуна хастам бу Мухьаммад пайхамар умматах ахь со кхолларна. ХӀай везан Дела, хьуна хастам бу аса, ахь сайна мел делла долу дерриге а диканашна хьуна хастам бу ас, аьлла, хьалха Дала хьайна дина долу диканаш хьаха а дина, оцу кепара Далла хьаста а велла, тӀаккха хьайна тӀеоьшург ахь дехар, иза а суннатехь лоруш ду вай. Цу хьокъехь деана хьадис ду. Хьовсал, иштта доӀа дечу хенахь доӀан гӀиллакхашах ду: أن يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. Делан элчанна салават диллина ахь доӀа дӀадоладар а, вначале, юьхьехь салават дуьллу ахь, الحمد لله رب العالمين аьлла, Далла хастам бина, Делан ниӀматаш хьо хьахдина ваьлча, тӀаккха салават дуьллу ахь, тӀаккха айхьа доьхуш дерг доьху ахь, тӀаккха юха чекхволучу хенахь в конце юха а салават дуьллу ахь. То есть, ахь деш долу доӀа шина салават юккъахь и делахь, иза а сийлахь лоруш ду. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. Ӏумар асхьаб ву аьлла, Дела реза хуьлда цунна: إن الدعاء موقوف بين السماء والأرض. ДоӀа стигал хьал ца доьдуш, хьал ца долуш лаьттар ду шуна, لا يصعد منه شيء حتى يصلى على النبي صلى الله عليه وسلم. Делан элчанна салават диллалц. Ахь Делан элчанна салават диллина, тӀаккха айхьа доьхуш дерг деха а дехна, чекхволучу хенахь ахь салават диллар деза ду, гӀолехь ду, сийлахь ду, хьан доӀина Дала жоп дала гергахь ду боху маьӀна долу цуьнан. Иштта Далла гергахь сийлахь лоруш ду иза. Хьовсал, доӀа дечу хенахь вай лардан дезаш дерг хӀун ду? ДоӀа дечу хенахь вай лардан дезаш долу гӀиллакхаш юкъе, суннаташ юкъе догӀу: أن يكون مطعمه ومشربه حلال. И доӀа деш волу стаг юуш ерг, молуш ерг, то есть цуьнан кийра доьдуш долу хӀума, иза хьанал делахь, Дала доӀина жоп лур ду-кх цунна. Вайна, вай баккхийчара жайнашкахь, хьалхалера вай баккхийчара, вай Ӏеламнаха динчу доӀина жоп лора. Хьалха доӀина жоп луш нах хилла аьлча, хьалха уьш хила а хилла, Дала царна доӀина жоп делла, вайна лур доцуш хьал дац цигахь дерг. Разница, башхалла мичахь ю, хьалха хьенех-минех хилла, Дала доӀина жоп луш хилла аьлча, иза хьанал рицкъий бен кхин дууш ца хилла-кх цо. Эццехь ю-кх разница. Тахана хьо и санна хьанал дерг бен ца дууш хилла, тӀаккха Дала хьан доӀина жоп лур ду. Хьовсал, пайхамаран хьадисехь муха ду: ومطعمه حرام، ومشربه حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له. Дала доӀина жоп луш йолу меттигаш юьйцуш, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис дохучу хенахь, хьо некъаца велахь, Дала хьан доӀина жоп ло, пӀераскан дийнахь Дала доӀина жоп ло, Ӏуьлкху хенахь, сатасале йолчу хенахь Дала доӀина жоп ло, Миччу хенахь а ахь, вай юьтуш еза хенаш ю. Вуьшта а миччу хенахь а ахь доӀа дича, АллахӀ Дела доӀина жоп луш ву. А пайхамара и меттигаш хьахаийна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала доӀина жоп муха лур ду аьлла-кх. Цуьнан даар хьарам хилча, цуьнан малар хьарам хилча, цуьнан тӀедухар хьарам хилча, وغذي بالحرام, цуьнан дегӀа тӀера дилха а хьарамчунах диллина хилча, فأنى يستجاب له, Дала доӀина жоп муха лур ду цунна? А пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь муха аьлла? Шен асхьабех волу СаӀд, я СаӀд, аьлла-кх цо, хӀай СаӀд, Дала доӀина жоп луш ву аьлла билгалваьллачарех хилла иза. أطب مطعمك تكن مستجاب الدعوة. Хьайн кийра доьдуш долу хӀума, айхьа дууш дерг, айхьа молуш дерг, хьайн кийра доьдуш долу хӀума, иза хьанал дерг хилийталахь, تكن مستجاب الدعوة, Дала доӀина жоп луш хир ву хьо. Тахана цу цхьана СаӀдана а хилла Ӏаш дац иза, я хьалха дӀабахана болу эвлаяашна а, Ӏеламнахана а, дикачу нахана а хилла Ӏаш дац иза. Хьо а царех тарвала гӀерта везаш ву. Ахьа цара санна Ӏамал е, цара санна Ӏибадат де, уьш санна Делах кхера, уьш санна хьарамчунах ларло. ТӀаккха хьо а تكن مستجاب الدعوة, Дала доӀина жоп лучарех хир ву хьо. ТӀаккха таханлерчу дийнахь юучуьнца а, молчуьнца а хьарамчунах ларвала хала дуй аьлча, хала ду, го баьккхина хьуна лаьтташ дерг шарӀо бохучу кепара лаьтташ доцу дела. Но делахь, цу заман чохь хилла шуна иштта хьал. Вайна моьтту хьалхалера зама йийцча, и массо а хӀума ялсамани чохь санна адам лаьттина ца лаьттина дера. ХӀара дуьне доладелчхьана вер хилла, ваккхар хилла, бакъо хилла, харцо хилла, зуламдай хилла, Ӏеса нах хилла, керста нах хилла, дин ца лелош нах хилла, но вайна жайнашкахь буьйцуш, вай баккхийчара буьйцуш хьахезаш берш, и адам цу хенахь а доллушехь, уьш шаьш ларлуш хилла-кх. Хьо а ларло-кх тахана. ХӀа, хала ду олу цхьаммо. Ду дера? Дера ду хала-м. Атта ма дац. Арахь хӀинца арахь догӀа догӀу вайна. Хьан когара мача еша а ца еш, тӀе догӀа тӀадам а ца бужуш, хьан мача бех а ца еш, хоттал ваьлла, дӀаваха мел хала хир ду? Атта ма дац, делахь а, ялсамане яккха атта хир ду аьлла дийцина а дац. Пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам: «حفت النار بالشهوات وحفت الجنة بالمكاره». Ялсаманин гонах дегӀан лаам бу хьуна аьлла-кх. То есть хьуна деза-дезарг ахь лелийча, жоьжахатин гонах дегӀан лаам бу хьуна аьлла. Хьайна луъург хьарам-хьанал ца къастош ахь лелийчхьана, я жоьжахати кхочур ву хьо. И атта ма ду, хьайн дегӀо хьеха-хьоьхург дӀалелош хьо велахь. А ялсаманин гонах халонаш ю аьлла. Шен гӀенах ламаз дан а хала ду, марха кхаба а хала ду, Ӏуьйранна хьалагӀатта а хала ду, хьарам-хьанал къаста а хала ду. Хан-зама дӀа мел яха, тӀаьхь-тӀаьхьа хала, кхин а хала хир долуш ду бусалба нахана. Цундела пайхамар хьадисехь: «الصابر على دينه كالقابض على الجمر». ТӀаьхьарчу заманахь, хӀара вай зама ю иза. Ийманехь волуш, динах долу хӀума лардеш, дин лардеш, хьарам-хьанал къастеш волу стаг, цунна мел хала хир ду аьлча, «كالقابض على الجمر» аьлла. Жамра кӀега олу вай цунах. ТӀехь йогуш цӀе а йолуш, тӀехь летта йогуш цӀе а йолуш йолу дечиг ахь хьаэцча, и дечиг дахьа хилча а кхоссало-кх вай. Цуьнан цӀе хаа ма еллинехь. Иза ахь бага а лаьцна, цергашца хьа а лаьцна, Ӏан мел хала хир дара хьуна. Оццул хала хир ду аьлла-кх тӀаьхьарчу хенахь. Тахана хьайна луъург лелош хьо велахь, хӀокхул дика зама яц. Но хьо динехь нислуш хьо велахь, тӀаккха халонаш хир ю. Делахь а, АллахӀ Дала хьуна дуьххьара цхьа хьо зуьйш хан-зама йохур ю, цул тӀаьхьа хьан ийманна чӀагӀделча, Дала хӀара халонаш атта йо-кх хьуна. Хьовсал, вай доӀа дечу хенахь, хьайна Дала доӀийна жоп лур ду аьлла, тешаш волуш доӀа дан дезаш ву хьо. «ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة». Дала шайн доӀина жоп лур ду аьлла тешаш долуш Деле доӀа делаш, тӀаккха Дала доӀина жоп лур ду шуна боху. Иштта Дала доӀина жоп луш долчу бахьанех ду, ас Деле дийхар, суна Дала доӀина жоп ца делар хьо бохуш велахь, тӀаккха хьан доӀина Дала жоп лур дац хьуна боху. Юха-юха а доьхуш, Деле дехалахь, тӀаккха Дала хьан доӀина жоп лур ду хьуна боху. ХӀа, ас хӀинца дехар, суна сиха жоп ца делар а ца бохуш, АллахӀ Далла хьуна жоп маца дала деза хаьа хьуна. Айхьа доӀа дечу хенахь хьарам хӀума ма дехалахь, хьарам хӀума ахь дехахь, тӀаккха а Дала доӀина жоп лур дац хьуна аьлла, пайхамар хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха юха-юха ахь Деле доӀанаш деш, юха-юха хьо Далла хьасталуш ахьа Деле дехар, иза а Далла гергахь сийлахь лоруш доӀа дечу хенахь вай лардан дезаш хӀуманаш ду. ТӀаьххьарнарг хӀун ду аьлча, доӀа дечу хенахь ахьа: «Я Зал-Джалали вал-Икрам, я Зал-Джалали вал-Икрам», ахь бахар, иза а деза ду аьлла. И боху хӀун ду аьлча, хӀай сийлахь комаьрша хилла волу АллахӀ Дела, сан доӀина жоп ло ахь боху маьӀна ду. ДоӀан тӀехь кхин а вай суннаташ, гӀиллакхаш дуккха а дан дара вай. Делахь вайна хӀинца ламаз дӀадоьхку хан хилла, тӀедогӀуш дерг а Дала мукъалахь кхин а хьехамашкахь хьахдийр ду-кх вай. ЛадогӀарна шуна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.